Sa ibong kanharayong distansya, baha asin maluging dalan, pinisita kan ako Bicol Party List kasuod mag-aga ang banwaan kan Libon Albay nga ni hatudan ni asistensya ang mga apektadong residente duman makalis na manrapado ang bagyong Christine sa Kabikolan. Presko pa sa isipan kan 61 anyos na si Lola Melinda kan purok sa Barangay Santa Cruz, Libon Albay, ani naghiya natakot asin kadipisilan sa uminaging kalamidad. Istorya niya, ang sulog niyang gubing ang sulamenteng gamit na natada sa iya, makalis na baon manan sa indang lugar. Sa ibong kaini, pigpapasalamat niya na sa nang buhay siya. Pigpapasalamat niya mandaan na may mga tawong nagtataw sa indang unyanin pag-alalay, siring kan ako Bicol Party List na sa ibong kan peligro, ininguan ng gad na hatudan sindanin makakakan. Sabi ko, Lord, may taong gagamitin ang Panginoon. Sarado ang bahay ko. But ma'am, the result is, yung bintana ko ma'am may butas na ganito. Yung tinapal na trapal ay plywood. Nakakita ako ma'am, nang parang nagsisilaw na nag-i-spot. Sabi ko, Lord, ito na Lord, yung way. Para bigyan mo po ako ng pagkakataon, Lord. Tao na makakasalbar sa ko. Na matulungan akong mabuhay ko. Ma'am, exactly po. Lord, salamat kasi. Last na bangka, may dumaan po. Narinig niya ako, sabi ko, tulong! Tulong, wala na akong pag-asa mamamatay ako kasi inaabot na yung islab ko. Wala na, hindi ako makaangat na. Inagapan po ako, pinuntahan ako sa bahay ko kahit may bakod ang bahay ko po. Sinikap po niya kung paano niya mapasok ako para po mabunot ako sa loob ng bahay ko. Natawan manin makakakan kan ako Bicol Team ang 76 anyos na si Lola Melodia Sasota kan Barangay Carisac. Siring ni Lola Melinda, solo naman sa buhay si Lola Melodia. Sabi niya, sa mga siring kaining panahon, daiman skidang ibang piglalaoman kundi an ayuda hali gobyerno asin sa mga may mauuyong buot. Nagpapasalamat ako sa miyembro kaining nagtaong relief na naramdaman kami nindang mga nagtitios na matabangan na ako Bicol, yung sa ako Bicol. Total na 4,074 pamilya sa naunang bitang banwaan na natawan food packs kan ako Bicol Party List. Kabala digdian mga residente hali sa Barangay East Carisac, West Carisac, San Agustin, Santa Cruz, San Vicente, Sitio Kigasang, Nugpo, asin Boga. Ang tulong na binigay ng ako Bicol Party List sa mga nasalanta ng bagyo food packs at saka bigas. Ayun, nakikita naman po sa mga ngiti ng mga residente ng Libon na talagang masaya sila sa nadala po ng ako Bicol Party List na tulong despite po sa nangyaring bagyo. Presente sa relief operation si Mayor Das Marunilla asin si Diday Ko, ang kangukda na tugang ni Kongresista Elizalde Ko. Ako po yung nagpapasalamat sa ako Bicol kay Congressman Saldi Ko na napili po niya ang bayan ng Libon na mabigyan po ng food pack sa mga DSWD food pack para po sa ating mga constituentes. Sana na po Mami Sinda, ini sa esfuerzo ni Congressman Saldico ng Ako Bicol Party List. Sana kahit papaano makatabang maski na grabe talaga kibaha, especially nga Libon, alam ko yun yung lubog din sila, no? Lalo na aramta na ang kabuhayan in the farming, palayan. So, maski pero papaano, makatabang man sa inda. Mientras tanto, nakatuwang man kan partido sa relief distribution ang Department of Social Welfare and Development Bicol, Pulangi Mayor Adrian Salceda, Councilor Juan Miguel Salceda, asin Mayor Das Marunilla, mga kabuhan kan Philippine Coast Guard, Philippine Army asin naging posible man huli kan padagos man na pigtataong suporta ni House Speaker Martin Romualdez. Para sa mga baretang tatak Bicol, Ariel Obeya.